Selamat bertemu di ibadah online hari ini, Ahad 16 Januari 2022 di Rumah Gereja Immanuel di Breda. Van harte welkom op deze zondag in deze online dienst van zondag 16 januari 2022 in het kerkgebouw Immanuel te Breda. Boleh kita menjadi berkat bagi sesama. Laten we proberen elkaar tot zegen te zijn. Pertolongan kita itu di dalam nama Tuhan Allah Bapa, pencipta langit dan bumi, yang tidak pernah tinggalkan kita, dan dalam anaknya Yesus Kristus yang sudah datang di antara kita, dan berjalan dengan kita pada masa baru ini. Dan bolehlah Roh Kudus itu buat kita menjadi umat Tuhan yang satu. Onze hulp is in de naam van God de Vader, die hemel en aarde gemaakt heeft, en die niet laat varen van wat hij geschapen heeft. En in de naam van Jezus Christus die onder ons is gekomen, en dat zijn Heilige Geest ons tot Gods volk zal maken. Amen. Nats pembukaan akan terdapat dari dalam kitab Mazmur 16 ayat yang ke-11. De aanvangstekst is uit Psalm 16 vers 11. Engkau memberitahukan kepadaku jalan kehidupan, dan di hadapanmu ada sukacita berlimpah-limpah, di tangan kananmu ada senantiasa. U wijst de weg naar het leven, overvloedige vreugde in uw nabijheid, voor altijd een lieflijke plek aan uw zijde. Ya, nats pembukaan ini dia mau bilang, kita sekarang di waktu baru, tahun baru, lagi pula juga hidup baru, dan semua itu diatur Tuhan bagi kita. Jikalau kita hidup dengan pimpinan Tuhan, kita tidak kurang apa-apa. Kedekatan dengan Tuhan, kita hidup berlimpah berkatnya. Een nieuwe tijd, een nieuw jaar, evenzo een nieuw leven. Dat alles door God op aarde gesteld voor ons. En als we onder de leiding van God leven, dan komen wij aan niets tekort. In zijn nabijheid worden wij veelvuldig gezegend. Kita mendengar firman Tuhan yang akan dibaca oleh pada majelis. Tapi mari kita bersatu dalam doa. Tuhan Allah, Bapa kami memuji nama-Mu dan mensyukuri ciptaan-Mu itu. Kami berterima kasih Tuhan atas terang-Mu, atas pergantian tahun dan untuk semua kehidupan di bumi ini. Allah yang pengasih,
yang selalu menepati janjinya yang setelah diberikan kami, yang membuat kami melihat melalui anaknya Yesus Kristus yang sudah datang di antara kami, apa yang harus kami lakukan. Begitu juga hari ini. Berilah kami petunjuk-petunjuk dan tanda-tanda kasih-Mu, agar kami juga mendapat dan mengikutinya. Begitu juga kami bisa membiarkan diri kami disapah oleh tanda-tanda zaman ini, dan mencari terang-Mu Tuhan. Kami sekarang terbuka untuk Roh-Mu itu, untuk juga mau terima firman-Mu. Kami minta semua itu di dalam nama anak-Mu Yesus Kristus. Laten wij de Heer loven en prijzen en dankbaar zijn voor zijn schepping. Danken wij hem voor het licht en voor het wisselen van jaren en voor alle leven op aarde. Liefdevolle God, die uw eens gegeven woord altijd gestand doet, die ons van uw Zoon, Jezus Christus, die onder ons gekomen en ons doet inzien waartoe wij geroepen zijn. Geef ons ook vandaag aanwijzingen, tekenen van uw liefde, zodat ook wij ze kunnen volgen. Dan kunnen we ons laten aanspreken door de tekenen van deze tijd en op zoek gaan naar het licht. Wij staan open voor Gods geest. Wij vragen dit in de naam van uw Zoon Yesus Kristus. Amen. Selamat pagi, jemaat yang Tuhan kasihi. Pembacaan Alkitab terambil dari Perjanjian Baru, Yohanes 10 ayat 1 sampai 11. Gembala yang baik, aku berkata kepadamu, sesungguhnya siapa yang masuk ke dalam kandang domba dengan tidak melalui pintu, tetapi dengan memanjat tembok, ia adalah seorang pencuri dan seorang perampok. Tetapi siapa yang masuk melalui pintu, ia adalah gembala domba. Untuk dia, penjaga membuka pintu dan domba-domba mendengarkan suaranya, dan ia memanggil domba-dombanya masing-masing menurut namanya dan menuntunnya keluar. Jika semua dombanya telah dibawanya keluar, ia berjalan di depan mereka. Dan domba-domba itu mengikuti dia karena mereka mengenal suaranya. Tetapi seorang asing pasti tidak mereka ikuti, malah mereka lari daripadanya. Karena suara orang-orang asing tidak mereka kenal. Itulah yang dikatakan Yesus dalam perumpamaan kepada mereka, tetapi mereka tidak mengerti apa maksudnya. Ia berkata demikian kepada mereka. Maka kata Yesus sekali lagi, aku berkata kepadamu, sesungguhnya akulah pintu ke domba-domba itu. Semua orang yang datang sebelum aku adalah pencuri dan perampok, dan domba-domba itu tidak mendengarkan mereka. Akulah pintu, barang siapa masuk melalui aku, ia akan selamat dan ia akan masuk dan keluar dan menemukan padang rumput. Pencuri datang hanya untuk mencuri dan membunuh dan membinasakan. Aku datang supaya mereka mempunyai hidup dan mempunyai dalam segala kelimpahan. Akulah gembala yang baik. Gembala yang baik memberikan nyawanya bagi domba-dombanya. Begitu jauh pembacaan Alkitab di pagi hari ini. Goedemorgen, lieve gemeente. De schriftlezing voor vandaag is genomen uit Johannes 10, vers 1 tot en met 11. En luidt als volgt.
de goede herder. Waarachtig, ik verzeker u, wie de schaapskooi niet binnengaat door de deur, maar ergens anders naar binnen klimt, is een dief of een rover. Wie door de deur naar binnen gaat, is de herder van de schapen. Voor hem doet de bewaker open. De schapen luisteren naar zijn stem. Hij roept zijn eigen schapen bij hun naam en leidt ze naar buiten. Wanneer hij al zijn schapen naar buiten gebracht heeft, loopt hij voor ze uit. En de schapen volgen hem, omdat ze zijn stem kennen. Iemand anders volgen ze niet. Ze lopen juist van hem weg, omdat ze de stem van een vreemde niet kennen. Jezus vertelde hun deze gelijkenis, maar ze begrepen niet wat hij bedoelde. Hij ging verder. Waarachtig, ik verzeker u, ik ben de deur voor de schapen. Wie voor mij kwamen, waren allemaal dieven en rovers. Maar de schapen hebben niet naar hen geluisterd. Ik ben de deur. Wanneer iemand door mij binnenkomt, zal hij gered worden. Hij zal in en uitlopen en hij zal weidegrond vinden. Een dief komt alleen om te roven, te slachten en te vernietigen. Maar ik ben gekomen om hun het leven te geven, in al zijn volheid. Ik ben de goede herder. Een goede herder geeft zijn leven voor de schapen. Tot zover de schriftlezing voor vandaag. Khotbah hari ini akan dijudulkan hidup nyata berasal dari Yesus Kristus. Het thema voor de preek van vandaag, echt leven komt van Yesus Kristus. Kita telah berada di tahun 2022 sehampir sebulan. Berada di awal tahun 2022 yang lagi pula dikelilingi oleh banyak ketidakpastian. Bagaimana kita menghadapi ketidakpastian itu? Tapi biarkan hal itu meresap sebentar dulu. Meskipun kita tidak tahu seperti apa masa depan, kita tahu Dia yang Maha Tinggi dan Tuhan Yesus yang hadir di tengah kita dan mengajar kita memegang masa depan itu. Sangat penting bagi kita untuk mengalami hadirat Tuhan dan pengajaran dari Tuhan Yesus itu. We zijn al bijna een maand in het nieuwe jaar 2022. Wij staan aan het begin van dit jaar 2022 en wederom omgeven met veel onzekerheden. Hoe gaan we om met die onzekerheden? Maar laten we dat even bezinken. Hoewel wij niet weten wat de verdere voortgang van dit jaar en ons toekomst brengt, kennen we wel degene, de Allerhoogste en de onder ons gekomen Jezus die ons leven in de toekomst vasthoudt. Het is bijzonder belangrijk voor ons om de aanwezigheid van God te ervaren en te leren van wat Jezus ons verkondigt. Kalau Tuhan Yesus bicara tentang pekerjaannya, Dia berkata bahwa tujuannya itu adalah memberi manusia hidup dalam kelimpahan. Itulah hingga Dia dikirim di dunia ini. Bahwa barang siapa yang percaya kepadanya tidak akan binasa, tetapi memiliki hidup yang kekal. Kehidupan yang Tuhan Yesus ingin berikan kepada kita akan ditandai dengan kelimpahan. Itu bukan kehidupan yang menyedihkan dan yang mana kita harus
mematuhi atau mengikuti ratusan aturan dan tidak pernah bersenang-senang. Biarpun ada orang-orang yang bilang dan memandang agama Kristen seperti itu. Tuhan Yesus menawarkan kepada kita kehidupan yang kaya dan yang menyenangkan di hadapan hadirat Tuhan Allah dan di dalam persekutuan dengan sesama iman kita. Seperti Mazmur 16 ayat 11 tadi ada bilang, kamu memberitahuku jalan menuju kehidupan, kelimpahan dan kegembiraan bersamamu, hal-hal yang manis ada di tangan kananmu selamanya. Als Jezus spreekt over zijn werk, dan zegt hij dat het zijn doel is om mensen leven in overvloed te geven. Daarvoor is hij ook naar de aarde gekomen. Opdat ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, maar eeuwig leven heeft. Het leven dat Jezus ons wil geven wordt gekenmerkt door overvloed. Het is geen miserabel en treurig leven waar wij in ons aan honderden regels moeten houden en nooit eens plezier mogen hebben. Hoewel sommige mensen het christendom zo lijken te zien. Nee, Jezus biedt ons een rijk en vreugdevol leven in Gods aanwezigheid en in gemeenschap met onze medegelovigen. Zoals de eerste lezing uit Psalm 16 vers 11 het ook uitroept. U maakt mij het pad ten leven bekend. Overvloed en blijdschap is bij uw aangezicht. Lieflijkheden zijn in uw rechterhand voor altijd. Tapi memang manusia itu dia bertanya, bagaimana Yesus bisa memberi kita hidup yang berkelimpahan? Dengan memberikan nyawanya sendiri. Bacaan juga mengatakan, aku memberikan hidupku untuk domba-dombaku. Itu adalah orang-orang yang mengikutinya sebagai gembala domba. Dan itulah perbuatan dari kasih cintanya tanpa ada batas yang dipersiapkanlah oleh anak Allah untuk menjadi manusia dan mengorbankan hidupnya karena dosa-dosa manusia. Dia melakukannya secara sukarela dan atas kemauannya sendiri. Di ayat 11 tadi ada bilang, aku datang supaya mereka mempunyai hidup dan mempunyainya dari dalam segala kelimpahan. Akulah gembala yang baik memberikan nyawanya bagi domba-dombanya. Lebih dari segalanya, Yesus ingin supaya kita percaya kepadanya dan percaya firman-Nya. Tidak lagi berjuang, tidak lagi melawan kehendak Bapaknya, tetapi untuk bersyukur karena kita menjadi benar di hadapan Tuhan Allah. Kita tidak dibeli atau harus mendapatinya. Tidak. Kita dikasih semua gratis. Begitu hebat sayang kasih Tuhan Yesus bagi kita. Wij moeten beseffen, met Jezus verbonden is een vruchtdragend leven. Wij weten ons geroepen door Gods heerlijkheid. En dat is God hemelse glans en majesteit. En zijn deugd. Dat zijn Jezus' daden. Als we aan Jezus denken, zien we rust en vrede. Hij ging langzaam genoeg te werk. Hij benadrukt duidelijk om Gods stem, als het even kan, de hele dag te kunnen horen, zodat wij ons tempo aan hem kunnen aanpassen. De Heer Jezus is betaald voor alles wat wij fout hebben gedaan en ooit fout zullen doen. Hij heeft daarmee een nieuwe weg voor ons geopend om te leven
en om God te dienen. Niet met angst, niet met schuldgevoelens, maar in vrijheid en in liefde en in vertrouwen. Uit de lezing vandaag, onder andere Johannes 10 vers 11, zegt Jezus dan ook: ik ben gekomen om hun het leven te geven, in zijn volheid. Ik ben de goede herder. Een goede herder die geeft zijn leven voor zijn schapen. Jezus die houdt van ons. En de Heere God die heeft ons lief. Wat willen wij nog meer? Terhubung dengan Tuhan Yesus adalah hidup yang berbuah. Kita tahu kita dipanggil oleh kemuliaan Allah, yaitu pernyataan surgawinya, keagungan dan kebijaksanaannya. Itulah perbuatan-perbuatan Tuhan Yesus. Kalau kita mengingatkan apa yang Tuhan Yesus buat untuk kita, kita melihat kedamaian dan ketenangannya. Tuhan Yesus atur kita ajaran dengan cukup lambat, agar kita dengan teliti mendengar Tuhan Allah sepanjang hidup kita, dan kalau bisa setiap hari. Kami mengaturkan kecepatan kami untuk berpartisipasi dengannya. Kita semua tahu Tuhan Yesus membayar semua yang kita lakukan salah, dan akan pernah lagi kita lakukan. Dengan demikian, Dia telah membuka jalan baru bagi kita untuk hidup dan melayani Tuhan Allah, bukan dengan rasa takut dan rasa bersalah, tetapi dengan kebebasan, kasih cinta, dan kepercayaan. Zo weten wij dat God via Jezus ons leven en ons doen en laten in dit nieuwe jaar zal doen versterken en doen uitkomen. Zelfs wanneer het leven chaotisch aanvoelt, kunnen we vrede ervaren door wat Jezus deed aan het kruis. Dat God dit mogelijk maakt door ons zijn Zoon te sturen. God heeft voor ons een weg gemaakt in het nieuwe jaar, zodat wij God kennen en ervaren. Zelfs wanneer het leven onbeheersbaar aanvoelt, kunnen we vasthouden aan de waarheid dat zijn vrede niet is gebaseerd op onze gevoelens of omstandigheden, maar op Gods karakter en zijn trouw door Jezus Christus. Wanneer wij niet vredig voelen, maakt Hij zijn aanwezigheid aan ons bekend. Daarom, beste mensen, het is van groot belang om te zien tot God en naar zijn woord te luisteren en de boodschap daarvan werkelijk op te nemen. De zorgen van dit leven en ook de voorspoed kunnen daarin een belemmering zijn. Het is nodig daarvoor te waken. Wij hopen en hebben het nieuwe jaar met goede voornemens willen starten. Maar wat is echt een goede voornemen dan? Misschien is er een aantal daarvan alweer verdwenen. Als we een voornemen houden, zullen we Gods zegen steeds vragen en het ervaren. God is goed. Uit liefde voor u en mij gaf Hij zelf zijn Zoon in de dood. Jezus droeg onze zonden. Hij neemt ze allemaal voor ons af en geeft ons daarvoor vrede en zijn zegen terug. De genadige nabijheid van Jezus zegene ons, zodat wij een beetje genadig met onszelf en met elkaar kunnen omgaan. De liefde van God, onze hemelse Vader, vult ons hart, hoofd en handen, zodat wij liefdevol kunnen zijn bij de nabijheid van de Geest van God. Ja, God heeft de controle over ons. In Christus geeft God ons kracht en hulp wanneer de wereld onveilig voelt. Hij beschermt onze harten en geest van het gewicht van onze gevoelens en gedachten.
Wij voelen Gods aanwezigheid. Laat ons leven in dit nog nieuwe lange jaar een voorbeeld zijn van Gods vrede, die alle verstand te boven gaat. Er is echt een mooie toekomst in het verschiet. We hoeven alleen maar ons hart te ordenen door het verleden te vergeven en misschien wel te vergeten. Het goede moeten wij onthouden. Laten we het koninkrijk en de gerechtigheid van God de Vader nastreven, of we laten God voor de rest zorgen. Helemaal in het begin van de preek heb ik het over het nieuwe jaar 2022. Het zal ons wederom met onzekerheden omgeven. En hoe gaan we met die onzekerheden om? In de tweede brief van Paulus aan zijn gemeente te Korinthe zei hij: wij houden moed en beseffen heel goed dat wij nog ver van onze hemelse huis verwijderd zijn, zolang wij in ons lichaam leven door het geloof en niet te zien wat er verder is. En wij weten dat het waar is. Daarom doe ons deel goed en juist. En God zal zijn deel doen totdat ons leven volmaakt wordt. Dengan cara ini kita tahu bahwa Tuhan akan menguatkan hidup dan perbuatan kita di tahun baru ini melalui Tuhan Yesus. Begitu juga kalau hidup itu terasa kacau, kita bisa mengalami kedamaian melalui apa yang Tuhan Yesus lakukan di kayu salib. Bahwa Tuhan ingin membuat itu mungkin dengan mengirimkan anaknya. Tuhan telah membuat dan membuka jalan bagi kita di tahun baru ini yang perjalanannya masih panjang agar kita mengenal dan mengalami kehadiran Tuhan dengan kita. Begitu juga kalau hidup kita terasa di luar kendali, kita dapat berpegang pada kebenaran yang tidak didasarkan pada perasaan atau keadaan kita, tetapi pada kesetiaannya melalui Tuhan Yesus. Tuhan yang mendalikan kita. Tuhan memberi kita kekuatan dan pertolongan biarpun dunia tidak merasa aman. Di awal khotbah Beta ada katakan di tahun baru 2022 ini lagi pula kita dikelilingi banyak ketidakpastian. Dan bagaimana kita menghadapi ketidakpastian itu? Beta baca di surat kedua dari Rasul Paulus kepada jemaatnya di Korinthe pasal 5 ayat 6. Maka oleh karena kami senantiasa tabah, meskipun kami sadar bahwa selama kami mendiami tubuh ini, hidup kami adalah hidup karena percaya, bukan karena melihat apa yang mau datang itu. Tuhan Yesus melindungi hati dan pikiran kita. Kita merasakan kehadiran Tuhan dengan kita. Semoga hidup kita di dalam tahun baru yang masih panjang ini menjadi contoh damai sejahtera Tuhan yang melampaui segala akal. Sebab masa depan yang gemilang sungguh ada. Kita hanya perlu menata hati saat ini dengan mengampun dan melupakan masa lalu. Yang baik kita tetap mengingatinya. Mari kita mengejar kerajaan Bapa dan kebenarannya, sembari atau mempersilahkan Tuhan mengurus sisanya. Lakukan bagian kita dengan baik dan benar, dan Tuhan akan melakukan bagiannya, sehingga hidup kita menjadi sempurna. Tuhan mencintai kita. Tuhan Yesus tetap berkati kita. Amin.
Mari kita satu dalam doa syukur. Bapa yang baik, lewat kedatangan anakmu Yesus Kristus, Tuhan itu melahirkan kebaikan dan sayang kasih-Mu. Buatlah kami rela dan mampu mewujudkan kebaikan itu. Semoga kami terinspirasi untuk mengenal Tuhan sebagai sumber segala kebaikan. Kami berterima kasih padamu Tuhan hari ini untuk pemeliharaanmu dan perlindunganmu yang hadir demi Roh Kudus di antara kami. Kami telah menemukan keselamatan kami dalam firman Tuhan. Kami memuji nama-Mu atas kebahagiaan yang kami temukan dalam banyak hal. Sebagai tanda-tanda cinta-Mu. Sebuah kata terima kasih dan perasaan hangat yang intens. Maukah Tuhan memimpin kami di jalan menuju kebijaksanaan dan kebahagiaannya. Maukah Tuhan berada dekat dengan kami di tahun baru ini dan memberkati kami. Goede Vader, God, in de komst van uw Zoon Jezus Christus hebt gij uw goedheid en menslievendheid laten geboren worden. Maak ons bereid en in staat om iets van die goedheid te belichamen. Mogen wij geïnspireerd worden om u te erkennen als bron van alle goeds. Wij danken u, God, vandaag voor uw behoeding en bescherming.
We hebben ons heil bij uw woord gehoord en gevonden. Wij loven en prijzen uw naam, Heere God, voor het geluk dat wij mogen vinden in zoveel kleine dingen. Een onverwacht teken van liefde, een woord van dank en het warme gevoel bij intens geluk. Heer, wilt u ons voorgaan op de weg naar wijsheid en geluk? Dat uw liefde mag stralen en blijvend een weg mag verlichten waarop wij ook vandaag vertrouwvol kunnen verder gaan. We hebben zin in het nieuwe jaar en willen er met vrijmoedigheid en vertrouwen instappen. Maar als we eerlijk zijn, dan weten wij niet wat het jaar gaat brengen. En dat kan verontrustend zijn. Heer, help ons alstublieft om onze verwachtingen van dit jaar over te geven. Transformeer onze gedachten, terwijl wij tot u nader. Laat ons herinneren wat u ons hebt geholpen te overwinnen, terwijl wij de plannen najagen die u voor ons heeft. Wat dit jaar ook in petto heeft, weten we dat u ons vasthoudt en niets onmogelijk is voor u. Wilt u ons nabij zijn in het nieuwe jaar en zegen ons. Maak ons sterk met uw liefde, uw goedheid en uw geluk. Ja, Heer, voor al deze intenties en voor alles wat ons ter harte gaat, sluiten met het gebed dat Christus ons geleerd heeft. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu, di bumi seperti di surga. Berikan kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami kepada pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Mari kita terima berkat Tuhan. Een gebed maakt de mens anders. Als we God zegen voor een ieder afsmeken, willen wij voor elkaar heil en zegen zijn. Want de genadige nabijheid van Jezus, die zegene ons, zodat we een beetje genadig met onszelf en met elkaar kunnen omgaan. De liefde van God, onze hemelse Vader, vullen onze hart, hoofd en handen, zodat wij liefdevol kunnen zijn. De nabijheid van de geest van God, die geeft ons vrede en rust in het nieuwe jaar.
Anugerah dan sayang kasih Tuhan Allah ada dengan kita. Tuhan Yesus pegang tangan kita dan masuk dengan kita dalam waktu baru. Dengan perlindungannya dan pengasihannya. Dan Roh Kudus Tuhan itu tetap ada dengan kita dari sekarang ini sampai terus kekal selama-lamanya. Amin.